wisdom man dey do you like this now? Eh? He say he don give you boundary. Obi ya mu gbe won pa ni an gbo e, da obi an le ga we. Won ku ka me gbe. Won ku ka me gbe. Investor, investor, Karobat investor, Ewi investor, Ewi investor. Were you dead? I no wan mention anybody name. Enoge na your mate. Were you dead? You die the year wey be say Enoge take dey insult Eddie Murphy, Epa Eddie Murphy. You die? Eh? If I'm not mistaken, Enoge and maybe dem Epa Eddie Murphy last born, dem no be age mates. Were you dead? You die when be say Enoge go dey insult Rita Yemiomo. Are you dead? You die when be say Enoge go dey insult Esther, what is her name? Esther Talk Show. Are you dead? You are a bastard. For asking me if Enoge is my mate, you are a bastard. Matter wey no concern Enoge, na Enoge dey put mouth. Are you dead? Can't you advise him to stay away from people's issue? Eh? Can't you advise Enoge, Ewi, Karobat investor, Ewility? Can't you advise him to stay away? Na una wey dey come dey write rubbish, so na una still dey call me. I go dey mark una now. Una wey no get work for wetin dem call am, Italy, that side, I dey know una number. Una wey no get work, if I just see am +3 something, I just reason am, if na WhatsApp you take call me, I go first end your call. Go click on the picture wey you put for your DP. If I just see say you are a stupid somebody for asking that question. Enoge is the most worsted human being on earth that has ever been created as a social media presenter. Are you dead? When Enoge go dey insult people mama. Eh? I don't care if you talk anyhow. Maybe na Enoge dey sponsor you. But at least, if you want to saga somebody, place some respect. You go place some respect. You see those women wey Enoge dey talk to anyhow for social media so, dem no be mate. I dey always enjoy the part wey be say Enoge take dey ask DJ Wisdom. Say, "DJ Wisdom, me and you no be age mate." I dey always enjoy that part. Eh, you know say you and DJ Wisdom no be age mate. Why you go come go dey throw mouth give other people wife and other people mama? Eh? You and DJ Wisdom no be age mate, but you have the right and the audacity to insult other people mother, other people husband, other people wife wey no be your mate. Okay, truth be told, you and Frank Victor, una no be age mate. You and Epa Frank Victor, una no be age mate. On a normal ground, on a normal note. In case if you no know today, Ewi, Investor Ewi, aka Ewility, the Karobat investor. In case if you no know today, Obele no weze, eimele de na Obele no ze. Obele no weze, wene Investor Ewi, aka Ewility. Obele no ze mele de na. You insulting others people wife, others people family, interfering on people marriage. So that was the reason why I was so happy. I just dey happy seeing your nuisance prank or whatever you call it. Okay, how you come feel when other people wey you no expect come dey chook mouth for your family issue? Dem may not take your na where, "Mona rest o, abeg. Na a family issue, nobody should." If not be the way you take dey insult people, the way you take dey put mouth for other people family, take dey talk anyhow. Allah, me, MC Happiness, I for no mind. No bala dia wa buanjo. Me no dey fear anything here. No bala dia buanjo we. Na me for your call the person, Urio Wefo. Na me for even jot their name, come submit am give you. But you no show good example say make dem no insult other people family. Na you dey start am. Wosunwen. So that was the reason I was so happy seeing them insulting you, sagaing your wife. But mama no ra gbo we enia. The social media, the social media presenters we enia, very only what we can do na. Very only. Obo e pa no ana fu fu awari. Eh? So you guys should please lay good foundation just because of we the younger ones. We weekend na we DJ Wisdom. You senior DJ Wisdom. You know like that. What about the year wey you take insult Epa Eddie Murphy? Umiamiane. Wa gari eme fo ari efi oto a eko na ye se ayi. Epa, epa, epa. Eme isunu da we be Epa Eddie Murphy. Epa nu te ti ere. Una wa fie poa. Una fie oto a. Epa nu ti ere. Ku we ke ma ni yayi. We wo ene edoke. Ewi. Wo te fun me. Ku we ke ma ni yayi. Ogbe yen ale yen na gbe ale. Azumo a. Awe ama eke we ama du we na gele ti me be fun una de una gele ti me una de fun me. Na there e go take better for you. No. I bin no wan answer you since then o. Because apa wetin we gele de fun me na eba una ada me. Ime we do ma me de yo si we o hen we. Enoke, Ewi. You see, I stay away from you since then. I avoid you because I come see say you be liar. Many people come dey call me say, "You and Enoke don settle now now." My boy o, o ma kan me kan Enoke, ma o do ma me de. Emi no logo do sita le me. I no know am. They say you go dey talk am dey go. MC Happiness. I no know Enoke. Point of correction. Enoke is not my brother. Is not my family member. Ovie san working. Ovie okwa ya ke ovie san okpa no a. Eh? Okay, now we go BJ no no. Ovie ko via ke ovie san okpa no a. Ewi. Ewi. In appearance, if you even look DJ Wisdom and you Enoke, make dem come, make dem come, that is how I want to talk am now. Make dem come rate una, wey be say una two wey dem rate una two, the one wey poverty show well well for your face well. Well, make you know. If dem say make dem rate una 5% for the one wey be say poverty show for your face, well, make you know. Baby boy, investor Ewi, Ewility, Karobat investor. Deni okpa na ya ki weji. Egbu wa ki a gie social media presenters no wo ase egbe we. Isaac Ebo ma ni zu ogbe iye owo agbe bo social media presenter. Awo ba je be nogi, wa ta se video, wa agbe video. Erian egbe wa ki a gie social, erian ki a gie social media no zu access. Egbe wa ki a gie ise, ije wa agi oba se. You go say, "Oh, social media presenter ni wọ́n wá o, àbọ̀kùn mọ́." Na really stupid somebody. Ọwọ́ ebe náà wá zùwà àṣẹ ni àìdí ọba yẹn lóge. Ewi ambassador. It's unfair. Egwu Iyogbe o, no too para if you see say DJ Wisdom dey insult you. No para o. DJ Wisdom dey work. Are you getting it? E dey work on a normal. Igba on there o. I don't know DJ Wisdom, truth be told. But when I come see him video, e dey work. Wene wina. Abu ma respect eru de mi owe abu ba ibaka. E kwanta yo kwanta re o ma kan me, but even if you no respect am because of another thing, respect am because of the investment wey e take pass you. Omwena, e dey comot for house from Monday till weekend. Weekend sometimes you go still go show. Well, your office is to on your light, carry phone, face body, come dey lie. Ati o ma gbe o ma sa ti o wan. Be a pari kara ve dopa. Ni ya ne a egbe wo wan de no gele ma se. Ni a ta ma me do no we no shuze no kwen bu kwen. Are you getting it? be Ewi? Who be Ewi? Una know as Ewi? No be even Ewi, Ewility. Who be Ewi? I the Ewi, Ewi. Ewility somebody no. Ewility. E-W-I-L-I-T-Y. Ewility. Ewi. Well, mama no Ewi. So you guys should not be angry. Because Enogie has been insulting other people's family. Una know why I no talk? So many of you will bear me witness, because during the period wey be say Enogie take dey uyore uyore, mmagwe gwan. You know why I no talk to am? Ina we no sunu wa zewe or sunu wa zoho. Itoria. Enogie is priceless, AKA Ewi ambassador. More are coming. Not from happiness o. Because be me ye me tota. Ede agbege me bi wina. Ede amula wa me lo ye. More are coming. It's a prophecy. Not unless you change from your evil ways. There are some things, even so wrong we attack Ginoma. We are full boy, but you no go know, not until they tell you. Where that your useless special adviser that day? Which me, where are you, Ebonamere? That one me call your adviser that day. I don't get adviser. I don't get adviser. My adviser say my rest. That person must be, Holy Mary, Mother of God. Pray for us sinner. That's rubbish, man. You stop insulting people, other people parents. We are gele we be we o ma re kun we ati ebo no ma be. If you love yourself, you no suppose make dey insult other people family at all. Enogie. Enogie is priceless. Ewi. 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 Ewility. Walukie. Ama wey na gbe evie. You see, na how you come feel? How you come feel? People wey dey clap hand follow you inside. Truth be told, na through Epa Eddie Murphy issue wey una too come get, wey don have a followers or whatever. Una wa oviere no wa wuyo but una wa gbe yese nyanga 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 nyanga. That should be 2 years back. Wetin I dey remind una, so many of una wey really get brain, una know wetin I dey talk so. But why you tell matter? Why do I tell me? No, no, they tell me phone, don't say rubbish. I dey respect many of them. I say they know now. They don see say no be all calls me dey pick again. Yan bi egbe na egbe me, e call ya me pick. Now, una come dey tell me say Enogie own too much. Don't you have Enogie's number? Why you no fit call Enogie say, "Ah, Enogie, wetin you dey do so? Where is your bobo?" Me got Enogie ba uwa uwa na do ati me. I got Enogie he boy ya. Owuso me e ewi. Ewi. Later now, una still come here with una fake account, come take dey write rubbish. Ah, iwe phone e gba do ati me. No, do le gbe me gbe oni. Ah. Walukie. If you know you love Ewi boy, if e dey go wrong, advise am say, "Ah, where you dey go so, e no mature. The way you dey play so, e no mature." On a normal note, you say your friend betray you. If you sef na better friend, na your own right. As you see say share post, abi I no know wetin cause quarrel for una too. But na your own, or if you na really better friend, you go call am for phone. Yi, wani me tie o gi me we ya lele wo se. Iye me, ri we ya. So after maybe him don tell you why he share am, if the reason mature, you kick am off. If the reason no mature, we ke do tell a live video we wa rete o, ose ni tete ose me. Nu we aya tie, nu we the reason. Wa dey live video. Ma mi we, u no mu no gbo de o ma wo, o be mu no gbo e do. So if una maybe follow, ah, una wan consider am good friend among Ewi boy and DJ Wisdom now. Who be good friend for them? Eh? Who be good friend for their two now? During, I no wan make sure anybody. Ewi! Ewi, ewi, ewi. Just be careful. Be careful. You get some statements wey you go talk, eh? Some statements wey you dey, some one wey you go pronounce comot for your mouth, eh? Ya is wa ge ge ge, eh? Me go just dey laugh. Me wa get. Una know why me dey laugh? Eh? Because e no know the, how I wan take talk am? Yeme, Emesoni answer. You say DJ Wisdom be wan poison you. I reason that place, I come just dey laugh. Osarobo ege owan do ya yunu e ya te eme normal man. Ado tie lo ya mi nu we wu ni be Nigeria man sef. Eh? Ana tie lo ya mi nu we, eme nu we wata ni ana tie lo ya e we ago iba ya wu. You go put your two hands for head. Say person be wan poison you. So person like that, you come still keep am as your friend. For how many years? Okay, so you dey name we do tell am. You are the most corrupted betrayer in social media platform. You hear me so? Make me sure you wa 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 gbe wa do le gbe tie wan han. Una wey just dey write rubbish comments, so wa ti me wan. I dey know una. Una know me. Na that one una suppose still take dey respect me on the normal ground. Ya, wa nobody wey ti o ba dey deny call we. Ya bere DP we ni umu yo, umu picture we yo, flower mu yo, iba block you we. Because I know people who are there to call me for work. MC Happiness, ma always so so advert me and now, or kume kume so so dey tia, do I MC. Iye, ma ni zuwa. I dey know them. Are you getting it? But I'm here to clear the air. We ege that we pepe. Enogie is priceless, AKA a willity. Ege that we pepe. No let am too pain you for mind when people go dey act strange to you. Because if I need you well at the end, if I know where your father during the early time, who were walking yo. You insulted them. A power or respect to whatever any and to a feel ya kwa ise. Look at the way, ime, no the media wash eh. No the media wash eh. No ya tie body kwere by the Murphy. But I no want just talk about the issue. So the way happiness is only a bag. No. But I go back, go watch that video. It simply shows you don't even deserve any respect. Don't be deceived, my brother. You don't deserve any respect. Not until you change your ways. Amend your ways. Anytime is coming, amend your ways. Well, when you when one matter of it, when of you get on the road, look at the way your wife, she beat you. Your wife beat you, drive you comot for house. Asanya boy mi no boy ni ame man two by two no mi no lo man. Rubbish. Later on, I'll say when he ran out of now, or boy, I will we are sound of roger rain. Maybe you ran the kuwa. He ran the kuwa, but we are sound of roger my baby. Enogie is priceless. Change your ways. Change your ways. If you are to quarrel with anybody during the issue, that issue won't only pass. So, is your wife or your baby mama. Now you quarrel with, not be those people wey talk put. Na person wey die, na say make dem do e burial. Na person wey die, na say make dem dey cry for am. Na person wey vomit, na say wey dem see food make eat. But what we can wear me shoe, or we can wear just some boy for our worry now. Ma when you hear we video, now you do now wear my reaction. So don't be deceived, bro. Ọmọ àpá máa ń tẹ owó ẹ, ọ̀gbọ́n kún wọ́n kú wẹ̀. kan wo boy. So, make una help me thank DJ Wisdom, DJ Wisdom man. Owaya, Owaya, you try well well. Ria waya mi ose. Ria waya mi ose. We mi ami ake, we ye men, go the one make you see dey call good friend. Na so our God and ancestors go take turn them against you for wetin you dey do other people. Here, I just show you example now. They use this one show you example. Na so God, our God and ancestors, go dey turn all your good friends against you because you have commit a lot of atrocities to people who take you as their godson and they take you as their godson. Even people wey you still take as godmother. Tugbe yayo. So you better change your way. You better change your way. Wokpa. Irana Mago, Irana Mago, they no want coco. Rubbish. Follow us on Instagram. Happiness Osa, MC Happiness Osa on Instagram. But a week, just be ready because the prophecy is that more are still coming. Ni aye uwe na uwe ni kere. E ose ni we kwesi ke gbese. Mami adviser uwe ni we ga ti adviser dere. O ebe de. O ebe de. O ebe de. So let me leave you guys for the now.